Kommuneqarfik Sermersuumi angajoqqaarsiat amigaatigineqarput. Angajoqqaarsiallu meerarsiaqarnerminut aningaasarsiarisartagaat naammaginanngitsut angajoqqaarsiassaaleqinermullu peqqutaaqataasinnaasoq Kommuneqarfik Sermersuumi immikkoortortami ingerlatsisoq naliliivoq. Ullumikkut angajoqqaarsiaasartut ajunngitsorsiassaat annertuutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Karrani qaqqap innaasa sisoorsinnaanerat suli annertuumik aarlerinaateqartoq Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu nunap iluani nunat pissusaannik misissuisarfik GEUS-imiit taama naliliipput. Karrani sumiiffiit sisoorfiusinnaasutut aarlerinaatilit annertoorujussuarmillu aarlerinaatilitut inissisimasut pingasut sumiissusersineqarput. Tamatuma kingorna paasineqarpoq karrat kangerluani qaqqap innaa sisoorsinnaaneranut suli annertuumik aarlerinaateqartoq. Sumiiffiit allat sungaartumik ilisarnaaserneqarsimasut aamma sisoorfiusinnaasutut ulorianaatilittut nalilerneqarput, kisianni annertoorujussuarmiunngitsoq. Nuugaatsiami illorsuillu kangerluini taakkualu eqqaaniittut aarlerinartorsiorfiusutut suli isigineqartariaqartut Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap paasisat kingulliit tunngavigalugit naliliipput. Misissukkat tunngavigalugit illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu nunaqarfimminnut utertariaqanngitsut taamatullu aarlerinartorsiorfiup qanittuani angalasoqannginnissaa upalungaarsimasut inassutigaat. Nunatsinni sumiiffiit arlallit aamma misissuiffigineqarput, Saqqallu eqqaaniittumi Sullorsuup eqqaani qaqqat innaasa ilaat sisoorsinnaaneri annertuumik aarlerinaateqartoq paasineqarpoq. Qaqqallu sisuussagaluarpata Saqqamut eqquisumik tassaarsuaqarsinnaanera aarlerinaateqartoq Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu nunap iluani nunat pissusaannik misissuisarfiup nalilerpaa. Saqqamilu najugaqartut qaqqat innaasa sisoorfiusinnaanerat kingunerisinnaasaannillu kinguarsarneqanngitsumik najugaqartut ilisimatinneqarnissaat kaammattuutigineqarpoq, taamaalilluni najugaqartut namminneq aalajangersinnaaniassammassuk Saqqami najugaqaannassanerlutik. Saqqami mianersortumik periuseqarnissaq kaammattuutigineqarpoq, tassani immap ulinnerpaaffissaaniitillugu qeqqata killinganit meterinik sisamanik qatsinnerusumi illuni unnuisoqartarnissaa kaammattuutigineqarluni. Innuttaasut pineqartut ilisimatinneqareersut Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu nunap iluani nunat pissusaannik misissuisarfiup nalunaarutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi angajoqqaarsianik amigaateqarnerujussuaq ippassaq Qanoruumi sammivarput. 2018-imi januaarimiit atuutilersumik angajoqqaarsiat aningaasarsiaat qaammammut 1000 koruunit missaannik qaffanneqarpoq, tassa 5028 koruunimut. Angajoqqaarsiat meerarsiaqarnerminut aningaasarsiarisartagaat naammaginanngitsut angajoqqaarsiassaaleqinermullu peqqutaaqataasinnaasoq Kommuneqarfik Sermersuumi immikkoortortami ingerlatsisumit nassuiaatissaasunut ilaasorineqarpoq. Angajoqqaarsiat Kommuneqarfik Sermersuumi amigaataapput. Aningaasarsiallu naammaginannginneri. Peqqutaaqataasinnaavoq. Ullumikkut angajoqqaarsiaasartut ajunngitsorsiassaat annertuutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Inatsisartuni ilaasortap Laura Tanaip 2017-imi angajoqqaarsiat ajunngitsorsiassai qaffaaviginiarlugit inatsisissatut siunnersuutaa tamakkiisumiinngikkaluartoq akuerineqarpoq. Kissaatigisarput tamakkiisup pineqanngilaq, kisianni qaffaallalaarneqarput. Taassumalu iluatsigut ilanngullugu kissaatiginikuugaluarparput, Akileraartarnikkut aaqqiivissoqartariaqartoq ilaatigut maluginiakkatsinni angajoqqaarsiaasartut akiligassaqalertarnertik pillugu tunuarsimaartalersimasut tamannalu uggornartutut aamma isigivara. Akileraartarnikkut aaqqiisoqarsimannginnera pillugu angajoqqaarsiat akileraarnerusalerneranik kinguneqartalernera allanngortinniarlugu Laura Tanajik misissuinialerpoq. Takusinnaavarput massakkut qanoq ilungersunartigisumik killittoqartoq, taassumalu aaqqinneqanngippat isumaqarpunga aamma taanna ajornartorsiut ingerlaavartussaq. Taamaattumik angalanissanni Nuummi aqqusaarninni taanna ilaatigut siunnersuutissatut aaqqissuunnissaanni ikiortissarsiussamaarpunga. Inatsisartut inatsisaat novembarimi 2017-imi akuerineqartumi kommunit pisinnaatinneqarput kommunalbestyrelsip aalajangersinnaagaa meeqqanut immikkut isumagisarialinnut angajoqqaarsiaasunut aningaasarsiaritinneqartut 50 procentimik 100 procentimilluunniit qaffaavigineqarsinnaasut. Tamannali naammaginanngitsoq Ellen Magnussen isumaqarpoq. Allassimagami 50 procentimik 100 procentimillu qaffassinnaasut tassa. Soorlu mattussigami allatut aamma periarfissiisoqarsinnaagaluarnerani taanna imaat peqqussut. Ammanerusinnaagaluarpoq taamaalilluta aamma uagut nammineq aalajangersinnaallugu qanoq annertutigisumik plejevederlagilisarnissarput. Ellen Magnussenilu inatsimmi allassimasoq qimerloorneqarnissaa kissaatigaa. Neriuppunga aamma qiviarneqarumaartoq. Taamaalilluta aamma periarfissagut immaqa uagut aamma amerlisinnaagaluarami. Professionel plejefamiliemiikkallarpoq. Taava taanna napparsimasunnguaq Danmark. Immap naqqatigut kabelip Islandimut attavillip aaqqissorneqarnissaanut Tele-Post umiarsuarmik sulinassaanngitsoq Tele-Postip avammut tusagassiisartua Parnaq Hansen ilisimatitsivoq. Naatsumik oqaatigalugu naagga umiarsuarmik immap naqqatigut kabelimik iluarsaassisinnaasamik sulinassaanngilagut, naleqqunnerpaamilli umiarsualiisoqarnissaa sulissutigaarput, Parnaq Hansen oqarpoq. Nanoq Mediap internetsimik atuisui eqqorneqarput taakkumi attaveqanngillat. Attavik taanna Islandimeerpoq, taamaasillunilu imaatigut kabelimut avannaaneersumut attaveqartussanngorlugu allanngortinneqarsinnaanngitsoq Tele-Post ilisimatitsivoq. Pilersuisorput aqqutigalugu Canadamut attaveqaataagallartussamik pilersitsivugut, matumanili suleqatigineqartussat arlaliummata imaaliallaannaq pilersuilersinnaanngikkallarpugut, Tele-Postip tusagassiisartua Parnaq Hansen oqarpoq. Qaammaallassuaq Nuummiunit ippassaq takuneqarpoq. Ullorissap anaata nakkariartornera Facebookimi allaaserineqaqattaarpoq, takusinnaasatsitullu video una saqqummiunneqarluni, soorlu aamma Air Greenlandimi pilotit ullorissap anaata nakkariartornera takusimagaat. Pilotillu oqaluttuarnerat naapertorlugu takusaq kusanarlunilu tupinnarsimavoq. Qaammaallannersuaq sekundit tallimat ingerlanerinnaanni takuarput, takusaralu puiunngisaannassavara, Air Greenlandimi piloti Michael Jacobsen oqaluttuarpoq. Ullorissap anaa nakkariartortoq Sisimiut tikillugu takuneqarsinnaasimasoq inuit ilaasa oqaluttuaraat. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa anguniakkanik suliniutinillu erserissunik ersitsiviunngilaq. Taama oqalugiaammut isornartorsiuilluni Kommune Qeqertallip borgmesteria Ane Hansen isummersorpoq. Inuiaqatigiittut suliassuut amerlaqaat. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaanni aallarnerlugu ilaatigut taama oqarpoq. Naalakkersuisulli siulittaasuata oqalugiaammini siunissamut takorluukkaminik eqqaasaqannginnera Kommune Qeqertallip borgmesterianit maqaasineqarpoq. Tassa siunissami pilersaarusiukkanik siunniussanik amigaateqalernikuuvugut kommunini. Assersuutittaarusuppara massakkut illoqarfinni amerlasuuni illoqarfiup qeqqanni inissiarsuit inuerusarneqarnikuupput nunaqqataatisunut assut ammut nusutsisunik. Taamaattumillu pilersaarutinik takorluukkanillu ersarinnerusunik saqqummiisoqannginnera Ane Hansenip amigaatigalugu ujartorpaa. Taakkua pilersaarusiorfigineqarnissaat pisariaqartilerparput aamma erseqqissumik ineqarneq pillugu politikki ersarissoq amigaatigilernikuuarput. Taanna peqataaffigerusupparput naalakkersuinikkut qanoq aaqqinneqarnissaanut oqaloqataarusulluta. Aammattaarli nunarsuarmioqataanitsinni pissutsit ullumikkut atuuttut eqqaaneqannginnerat maqaasineqarpoq. Nalunngilarput nunarsuarmi pissutsit najummassimanariartortut, pissaannilissuit nunat marluk akornanni pissutsit pitsanngoriartunngimmata. Aamma nalunngilarput soorlu USA nunatsinni mittarfissualiornernut aningaasaliissamaarluni neriorsuuteqartoq. Taakkua imai paasinngilagut suunersut. Taamaattumillu Ane Hansenip ersarinnerusumik nalunaartoqarnissaa amigaatigivaa. Sakkutuulersoqqinnissamut aqqutissatut atorniarneraa imaluunniit soqutiginissaq suna annertusarniarneraa tassani aamma paasinikuunngilarput. Uagut nunatsinni kissaatigivarput nunarput sakkulersorfiunngitsoq, nunarsuarmi eqqissinissamut tunngatillugu suliffiusoq kissaatigivarput. Aammattaarli nunatsinni inuussutissarsiutit ullumikkut pingaarnersaata, tassalu aalisarnerup qanoq pilersaaruteqarfigineqarnera eqqaaneqanngimmat Ane Hansenip uggorivaa. Tassa nunarsuarmioqatigiit akornanni niuernermi piujuaannartitsineq assorujussuaq aallunneqartoq massakkut nalunngilarput. Taava nunatsinni qanoq iliorniarnerput aamma taanna maqaasivara uagutsinnut attuumassuteqartorujussuummat. Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip Naalakkersuisut siulittaasuata ilaqutariit kivinneqarnissaannut suliat pillugit oqariartuutai isumaqatigigini. Taamatullu aamma meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup unitsinneqarnissaanut suliniutit tapersersorlugit isumaqatigalugillu oqaatigaa. Sammisamiiginnassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaatimini nunatta namminiilivikkiartornissaanik erseqqissumik oqariartuuteqannginnera partiit naalakkersuisuutitaqartut maqaasivaat. Nukiit maligassiuisut ingerlalerput. Oqalugiaammi maligassiuisut ilaqutariit toqqissisimanissaat utoqqaat innarluutillillu pitsaanerusumik atugaqarnissaasa aqqutissiuunnissaanut oqariartorneq naalakkersuisooqatigiinnut nuannaajallaataavoq. Meeqqat atugarisaasa pitsanngorsaaviginissaat pisariaqarmat. Taamaakkaluartoq Siumungaaq suliniutissanik Naalakkersuisut siulittaasuata erseqqissumik oqaaseqannginnera maqaasineqarpoq. Namminersornermut isernitsinni ukiut qulinngornissaa aallaavigalugu annertunerusumik sammineqarsinnaanera namminiilivinnissatta tungaanut aqqut taanna itinerusumik sammineqarsinnaanera taanna imanngua amigaatigilaarpara. Aningaasaliisarpugut kommuniugutta Inatsisartuugut. Atassutip siulittaasuanit ilalerneqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermut tunngasoq, aammalu akisussaaffiit qallunaat nunaanninngaanniit soorlu 32 missaanni tigunissaannut, salliutitassagut suunukua Inatsisartuni aamma aalajangiiffigisariaqalerpagut. Nunatta qitornaasalumi. Oqalugiaammi soorunami aningaasarsiornikkut pingaarnersiuineq qanoq isikkulik aammalu naalagaaffinngoriartornitsinni oqartussaaffiit tiguaragassat qanoq tulleriinneqarnissaannut pilersaarutit suut oqariartuutiginissaat taanna amigaatigaarput. Naalakkersuisoqatigiinnut ikorfartortaasut Demokraatit namminiilivinnissaq iserfigivallaarnagu sulisoqarneq ataatsimut isigalugu aaqqissuusseqqittariaqarneq sukumiinerusumik sammineqarsinnaagaluartoq siulittaasup oqaatigaa. Inuit peqqittut nunatsinni taatinginat isitigut allatigullu qasukkarneqarsimasut, sulisartunngortinnissaannut, inatsisitigut allatigullu aaqqissuusseqqinnissaq, pissukaterinnissaq annerusumik sammineqanngilaq, taanna amigaatiginivara. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa takusimanngikkukku KNR.gl-imi takusinnaavat. Ruslandimi illoqarfiit ilaanni Magnitogorskimi inissiarsuit ilaata nakkaannerani annassimasinnaasunik ujaasineq naammassineqarpoq. Ruslandimi nutaarsiassaqartitsivik TASS taama allaaserisaqarpoq. Gassimik ataasinngornermi ullaakkut qaartoortoqarsimanera ilimagineqarpoq. Inuillu 39 ajunaarsimasut uppernarsineqarpoq. Ruslandip kangisissuani issinnerujussuata kingunerisaanik annaassiniartartut suliaat ajorsisinneqarpoq. Ujaasinerlu ajornakusuulersinneqarluni. Inuk ataaseq inissiap ataasinngormat nakkaannerata kingorna nassaarineqarpoq. Tassa meeraq qaammatini aqqanilinnik utoqqaassusilik nassaarineqarami. Meerannguaq taanna inissiap nakkaannikup ataani akunnerni 35-ni mattussaaqqasimavoq. Ajunaarsimasunik ilisinerit siulliit ullumi ingerlanneqartut nutaarsiassaqartitivik AP allappoq. Well, that image is so 2018. Meet Ultima Thule. Amerikamiut avataarsualiartitsisarfiata NASA-p avataarsualiartitaa New Horizons assinik nunarsuarmut nassitseqqammerpoq. Seqernup kaavitaanilu assinik aatsaat taama ungasitsigisumeersunik nunarsuarmut nassitsilluni. Seqernup kaavitaatalu ungasinngisaani takuneqarsinnaasut ilaata Ultima Thulep assinga New Horizonsimit nunarsuatsinnut nassiunneqarsimavoq. Ultima Thule nunarsuatsinniit 6,5 milliard kilometerinik ungasissusilimmiippoq. Plutomit 1,6 milliard kilometerit missaanik avasinnerusumiilluni. New Horizons ukiut 13-it matuma siornatigut avataarsualiartinneqarpoq. Ultima Thulemillu assingi januaarip aallaqqaataani nassiullugit. Ukiortaap kunngit pingasullu akornanni meeraannaanngitsuni silami aliikkutaalluartartoq mitaarneq, tassa ilisarsaajunnaarluni pikisimariarluni sakkulerluni aqqusinermi ersisaariutigaluni malersuisarneq, suli ulluni makkunani sammisassatsialassuit ilagaat. Aasianni nerereernerup kingorna illoqarfiup qeqqata tungaaniippugut. Ukiortaajummallu aqqusineq mitaartuaqqanik mitaartulerisunillu ulikkaarpoq. Tassa uagut meeraanitsinni ukiutoqqami unnuap qeqqata kingorna tamakku mitaartut aallartittarput. Taavalu januaarip arfernata tungaanut ingerlasarluni. Tassa decembarip, ja, januaarip arfernanni kunngit pingasuni. Unnuppallaannginnerani mitaartuaqqat angajoqqaallu illoqarfiup qeqqani malersuillutillu qimarrattaqattajoorput aasiit. Mitaartulererujuunnguit. Suu. Mitaartoqarluarpoq. Suu, mitaartoqalerpoq. Asialersoriaaseq tassa imaattarpoq, kiinnatik asserlugit, taavalu assigiinngitsunik immaqa asialersorlutik, ilisaritinnaveersaarlutik, taavalu aamma oqalunnaveersaartarput, taavalu aamma assigiinngitsunik anaataasinnaasunik sakkoqarsinnaasarput, ilai iparaatallit, ilai qimmiaqqanik toqungasuni uniartut. Assigiinngittoriusinnaasarunarput. Mitaartut oqalukkusuttannginnerannut pissutaasarpoq oqaluttut nipaasigut paasisaramikkit kikkuunersut. Malersuerujooq. Oqarsinnaanasilu. Massakkut makkua ineriikkat atisat soorlu Spider-Man-iusaarutaasinnaapput ilaat ilanngullugit. Taamaattunik asilersoriaaseqartarpoq. Mitaallumi qimarratsitsilaavissortarput. Mitaartarnerup qanga pilersimanera assigiinngitsorpassuarnik immaqa misissuataarneqarsinnaavoq, siullertut immaqa taaneqarsinnaapput Jættebakk ilaatigut assilisai. Tassani takuneqarsinnaapput qanoq atilersortarsimatigisut taamani. Taamanikkullu ila 1930 kingorna soorlu taamatut pisut. Aamma atuakkiortut ilaasa soorlu atuakkiaminni aamma peqataat ilaatittarpaat mitaartarsimaneq soorlu Qooqakkut tiguinnaraanni imaluunniit Ole Brandtip atuakkiaasa ilaanni allagaataanilu, ilaanni soorlu Piitaralukkut soorlu taamaninngaatsiarsoq soorlu tassa mitaartarneq. Qanornissaappat taakkua? Taakkua tassa uku oqaluttuat malissaganni immaqa 15, 1600, 1700-kkut missaanni ila. Tamatuma missaanni ili taamatut ileqquusarsimavoq, annerusumik minnerusumillu. Tassa aliikkutaanerusumik ila inuit qimassaqatigiittarneranut tunngatillugu taamatut. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, uagut TV-kkut ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.